Ke, ke, kerebe. Naki baba? Teba ng'a. Mbuya. Mbuya tore baba. Ng'aki mbono ko kare kwana roche. Eh, mbono nakorire obosafi. Igo okwana roche kere ensoko yaichoire. Yaya bono. Abanto bare ensoko maate bono ekero banyare. Nabo nkobeka elaini. Eh? Nabo nkobeka elaini. Baturire mpaka ebinguru eta bono ebinguru eta bigokora korwa roche amache amache monye gose ne chianga ochi gosiberi. Ah, kwanza inche mbamanyete elaini obegete nkobanga nde. Ah. Inche ngete na baba. Ta- Ekerebi. Nkogenda- Chianga chiago chia amachani mbuya chigokoira. Torochi rero mbegete machani korwa igoro nari mbweka na amato. Nonya ekieni eki kiabo, rirorio aro bono. Naki okero- Ori naro roche oragopige bono. Onde naro, hee, kera omonto amanyete ng'a inche noibwe ekenyoro iga iga, naende nkogenda na kobucha kegima. Namang'ana eng'ina. Bono, mbuya, mbuya ogokwana naende tochi, nabo tora iso nore. Naki okonya komagamaga? Eh, iso no mbuya nkoborie kiara. Yaya tata taiyo. Ekiagera abaisraeli bamino omanyete nabachenchi sana, Yaya, naende yaya. ba- ba- babwate ebitina nainche sana. Buna Abaisraeli aye- mbang'ange sana. Buna aye obwate chinguru iga mpaka obue ng'aki Oh. rende kwagana. Bono- Okoba nkaroche Bono- obobe. gwakwanire buya, Onye onye kio- korigereria iga. Eh, bono nagoteba ng'aki, ekero ebimaete bono emiaka yane engekani, nimbwate amang'ana gete, natete ngotebe ng'aki, gaki ng'ina, ase ogochora kwago, tari gwancha omokani, Mokani. Eh, eh. Mbuya ngogotebia, otare gwancha oche nkonyuome, inki okwegosera? Yaya to. Nakobwata Tobasa gonkuna. Totageti omonto okorwa korwa. Tindi gokunwa ovyo ovyo igo omanyete. Gaki ng'ina. Aye bono oroche. Yaani ng'ina Ng'aki gaki. kwandora. Yaani Ng'aki- yaani inche biko inche bikokorora tingokuna. Inche bikokorora. Bono abande kwanya Yaani korora. tinkomanyeti. Okamanya ng'aki ng'aki gwatebetigwe. Ah, yeah. Aye bono ogontebia otagete onyuome. Nabo ebinto bikogenda igo. Kwani onyore saii, torang'ega neba nokonyega, ng'a ntagete nkonyuome. Mbuya, nimbwate egento Ng'aki kere- ng'ogotebia ng'a nintete konyuoma Nimbwate egento kere agent, kembeterereti ng'a, tang'ora buna nakonyuoma nonye wiki eye, naende ntagete onye gokonyuoma oche wiki eye. Inki? Otanyeti wiki eye bono totonyuomana. Inki? Yaani egento kembeterereti sana. Eh, gekobeterereti. Eh, bono. Nki eki gekobeterereti? Bono. Oh, lakini tiga ndakoborie, ng'aki aye kwanyorire rero? Yaani neba nokomanyana ntoramanyana, ontebie onyuome, eh. Onyuome mambia, inche tindi tindi tayari by the way konyuoma. Ndoche bono abanto aba Nyasae akoroka namochi mwerora. Ng'aki oroche? Eh? Eh, tiga twerore kabisa okoba omobere, Kerebi. omobere Kerebi mbwate tari aye noyo kwanyomu Nyasaye. kwanyomu tabaka mumbwaye wa eh, aye kiagware. Ng'o ogotebi kiagware? Eh? Tari aye kwanyometi moisonde ochie kwane moina okairana chiombe chikairanigwa. Yaya, inche riria tari okonyuoma Yaani nkogenda. igo okong'erorera igo oroche ase eng'encho na- na- nache nobwororo, bono ote- ontindie. Bono iga aye ekero gwacha nobwororo, ontebie Ndoche onyuome bono mambia. igo osaregete aye. Onyo yaani nkwe ngotige neba nomotienyi oyomo. Kwanda huko kabisa. Aya ng'ende ara. Aye negento bosa kabisa. Kwanza aye ogochaka kondama. Omonto kera omonto akonyuoma onyuomora. Eh, egwachire eminto iga akondi. Ng'a ogosoma chikole- chikole chike echi? Chikole chike echi osomete? Chikole chiki? Tiga rende ngotebie. Ah, kwanda bono huko. intwe okoimokeria enkoro igoro naende eminto gwachire Ah, kondiri eh, iga. ning'imokie enkoro ninki? Obe, Ning'imokie Yeso. enkoro ninki? Notete nkoigorere chisemi. Experience obwate Kira rende, kenyuomo. kira ngotebi, egekone, kama gokonyuoma, mm, eh, etokoigwana. Okay, abwo na- mbuya bono. Tokuna rende. Mpore nakoirire bwango. Eh, one toise gonkuna. Nki ekero totari gokunwa? Nabo omobere one orasareke inse. Oo, igo ore omwango tori konyara koremereria, naende Tinteti tochiga mang'ana mpaka aya. tori. Eh. Toigweti buna gwantebirie mogakare kongamba. Po, po. Ah, ti- tinakogamba na monto. Tontebe. Inche gaki, Ng'ai inche kwa- naende buna nde iga nabo buna makumba ngotara inche Ng'ai beka para. ng'ai kwamanyera ng'a nanyuomu gochia aria tabaka. Okay, tochi Eh? rende chinkuma chiao chio nabe ng'a graduation, enyomba nabe ng'a gra- yaani kera omonto Tiga akograduate. egosori, igo bono ngotebie, kama gokonyuoma, mm, eh tokoigwana. Naende, timeti gose noche oriancherane lakini, kama tori korianchenana, inche tokonyuoma. Inche goika ng'endeee chiform, yaani tobugane efo yaani Goika goika ng'ende goika oichorie chibash eform. aa no tari eform, mbugete na omonto osomete ore. Aye tosomete? Yes, I, Yaani I, eri- school. eh. Mimi eh, niko sawa. Ote toichorie form, eh, name, No. place. Tari igo omineti. Mm. Yaani okorangerigwa kwagenda buna eclub, kwara twarachia goenjoy, twanywa amaru, goika ng'ende yaani eywo ere ere ime ya amanyinga ane. Buna aye ondoche iga goika yaani ng'ende. Oroche nonyare amang'ana aywo? Goika ng'ende. Inki okongosera iga? Tari ngokogosa goika ng'ende eclub nchi gotinda inche no ngotinda nde. Kama tokonyara amang'ana aywo aye. Igo nki nki gekobetereti emeka yaye ekorangeria ororo? Yaya emeika yane are ekondangeria ororo, tingotebeti yaani nde addicted Kerebi, nere. kerebi, Eh? kerebi. Ninki? Tari buya gokora. Ninki otagete? Inche toko utani limit, toko limit are ase amaisha ane. Utani limit inki? Ngire yaani Bono okore kona mone, okonya konama egesongo? Togonkaziera, yaani mbite bono Tingonkasiera, nomonto eh, tige. osomete, yaani ogocha go inche Yes, ninchete college. I, I Yes, you- understand. You understand? Yes. Okay. Kama una understand. Mm. Nkorengi twaigwananire. Abwo ase kwambachera, ase goichoria chifomu, o- ng'a go- go- goich- kwakora goichoria efomu, kwenda kilabu, Nakora kwakora kilabu, ekilabu, narora. kwenda ng'a naende kwenda go- to gwakasiwa. Na eh, eh, tari go tobasa gonkasiera. Aye kama gotete konyoma, ngere ne efamiri ota ngere ne Gokasiera. efamiri otagete egare, inche nabo naende kwanza tindi gochi gokobiarera bwango bwango igo, ngote. Nyasaye nabo nabatokonya okonene, bono timanyeti ng'a torasabe gose nki togokora, aa ndoche ng'a natantanire Ndoche ake. okonya gosiomeria onde teiyo. Igwanta- Iga na- iga ore safe. Naende Onde safe. teiyo inche biekande abande bachire Igo mogondo. tata omino takumeti Inche kiara. na obosafi ninge gokora nakorire ndoche ngochi ngoyie amache, ng'esibi ng'ende eform nagote nkogenda ande. Igo bono iga ne Eclub. eform ogo Eh. Eh, tari nkoru, ngochi ngwenda ngoyie amache ng'iche gwesibi, ng'are saa aywo obogete aye ning'arete. Igo bono tong'areti buna obogete machani iga. Obogete nabo ngocha gocha mwago, inche togocha kongoti, ogocha kongorera chianga chingiya, ng'are nari ndarorokane omoiseke kere kere engaki. Okay. Buna okonya konywera amate igo, baria baria bande baria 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 Amate ne na ne nakamoka emioyo tari aye nanywera. Eh, aa teba ekeene ng'a inche kwanywera, torochi buna okonya kondigera? Eh, Ng'aki buya, oroche? kwangosa mpaka amate Eh, ane agosa bono gochia gasi. ingera noroche inche tari moiseke oria igo orecharecha. Ng'aki bono aye noroche nonyare nonyare eclass eke? Ting, okay, ninyarete ase ndanyare ningo inche konyara. Aya, bono kama gokonyara, lakini bono ing'aki amang'ana ayio oroche igo nong'anchere Eh, nagende bono ebash. tiga inche nkoe richibu, nakana ninche nachaka lakini ka ndoche bono naye kwa gochi kwa Naye gwachaka naye gwachanka, egwacha kondigia amang'ana onye aya. nachaka rende gose inche ntakeri koa richibu bono Eh, eh, bono bono tari aye okong'a richibu, ekwambori ng'a naki, notagete nkonyome, nabo nkogwanchera onyome. Koranche ebinto ebio bionsi. Eh. Igo bono ng'a Bono aye okonya koria ebinto buna Yako- omwana ah, bono inche tintageti igo ah. Abota- oh, Ntagete oma Ntenene igo. ani obe omo buna omosacha boronge. Ntenene igo. Inche mbwenerete nya koria ebinto ebi tuguta ah. Sawa. Tuguta. Eh? Tuguta rende. Igo ntugute. Sawa, gwatane ase okogocha. Eh. Ng'aki bono igo kwancheranire amang'ana aya? Sawa, inche nkore richibu, toche naye gwacha kondigi iga ati Na- tiga kora naende nache nsoko. gokorigi naye Eh, gwacha mbuya ngo- kondigi naende buna sayi inche ochong'e richibu inche inchong'e richibu yaani ekero gwacha iga ngire gwanteyia ere urgent naki naende ogochaka gontebia ng'a inche nkwe richibu ng'ina inche nabwenerete gokwa richibu nakwaire naende kwanza genda gochia aria tinteti konywa mo Igo bono gwachi igo bono gwachire roche. Aye nomonto otambete bosa kwanza akili Ninche nkwae richibu, ninche nkwae. Tintageti mekono yago. Igo bono gwachire, igo bono gwachire roche. Otambere gocha nkagege emekono yago tinyetageti. Korero nkonyore. Igo gwatete mbe omwango. Eh, kama Eh? gwantebi tintageti mekono yago. Eh, mbuya mbuya. Torochi rende. Obwati. Naende ase mogochi mwanya kongamba na abamura abwo mogoisaransa chipara gweta gweta. Ng'a ng'a kerebi. Eh, mbuya. Kerebi gento. Eh, eh, mbuya. Ah, bono agende buya. Genda soko buya. Gaki, gaki Yeso Kristo gaki. Osoro, gaki osoro oyo bono gaki nomobisa one are. Omoiseke oyo oroche, gaki papa, Yeso, mimi nimekosea nani? Omoiseke acha komboria ng'a ng'a richibu, nainche nyanche komoega igaa, naende nere ogonsaba richibu, nkakomoa richibu, gaki bo, gaki oroche ko nintanyioma, tiga oboremo boche bware ase bokane gochia. Bono nakayia etori rirorio, ng'a nyakerari, nyakerari, pwa! Matebos, ebinto bia obochinga kabisa.